Aningkan wangason thak si pining le thot sitame Jonal Karbi Youth Festival mate hawar karbi resunim so rongaje farmans tame kimrang panbom lo mate sigdang panbom lo labang ke mandu lo pamo force na paklang halabang ke hemtun lo lapen kadon thu labang ke hemtab lo donar litum lasi non lom so pena pilote hemtabang song ban stame unan pena paklang ponje pan boripo lapen labang ke hemtabang song lo donar litum lapuna thubang ke lake dukan doariana thubang lo non si kimrak bom lang jo tang ti pin lang total 50-60 bakke doji dukan mate akulat pining an ingdeng thom ke braisi nangle tanglo Jonal Karbi Youth Festival lalo lapen labang ke hem tabang song lo don marli tum hem tab stame pining ke pinangan thejo thedung apuna thubang ke gedana thulo lapen chu lapu bolfil la angbong na thubang ke pendel kikim ja thailo labang ke mandulo lapen labang ke hemtun lo kim tangkai kalo don marli tum kacuning relam thebang ke lalo arong tin pena KCS unit mate karbislang doarat ke doan stame nang cetudun popesi ning thilo kardom kurbang thu